Then, sabahin sa Boys and Girls Official 2024, sir. Sa subong, hindi ko pa mapalinton kung sino magasit-in na official. Kay aton pa na pag-a-announce during the flag ceremony sa Monday kung sino magasit-in bilang governor, vice gov, and mga board members as well. Importante yun ni mapatuman ng aton na boys and girls officials kay iniga pakita lamang na hindi lang sa four corners of the classroom mag-excel ang aton mga estudyante. This will also prepare them para maging leaders of the future as well naton, sir. Kag as young as now pa lang nagina-train na sila na kung paano mag-ubra mga resolution, ordinances na maging counterpart sang aton na mga officials sa Iloilo province. And then sa diri, sir, sa pag-aton ko sa boys and girls official, may-ari na sila, nag-apply na sila, paper screening, essay, and interview as well. Kag sala gid ni kay diri pakita na kung sino gid ang worth to be named as the boys and girls official sa bugos na probinsya sa Iloilo as well.